Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv yuav rov qab los piav ib zaj kwv huam thiab. Zaj kwv huam no piav hais txog kwv tij, kwv tij thiab kwv tij sib ntxias sib dag. Muaj ib tug kwv tij, nws txawm muaj me ntsis teeb meem ces nws los raws ib tug kwv tij, nws yog ib tug thawj coj hauv lub zej zos. Ces los tus kwv tij khiav los ntawd mas nws muaj me ntsis teeb meem hauv nws lub yim neej, ib yam tias muaj me ntsis teeb meem hauv lub qhov qhua, ces tsis muaj kwv tij los qhua ob cag xwb, ces poj niam los kuj tsis mloog hais thiab. Tu tu siab ces thiaj los nrhiav kwv nrhiav tij, los ntsib tus thawj coj nyob hauv lub zej zos, nws yog tus thawj coj nyob hauv lub zej zos. Ces thiaj hais tias, hais rau koj yog tus thawj coj, koj yog kuv kwv kuv tij, tsam no kuv tus teeb meem no muaj li no lawm ces kuv los a xais nej cov kwv cov tij los caum nej saib tej poj niam siab ho puas zoo me ntsis thiab. Kuj tsis yog muaj plaub muaj ntug rau kwv tij neej tsa teb chaws zej zog, tiam sis hauv kuv lub cuab yim neej tsis tshua nyab xeeb pes tsawg. Es koj tus ua kwv ua tij ne yog tus coj lub zej lub zos, koj yuav hais li cas, koj puas yuav txais tos kuv thiab los tsis txais tos? Ces tus thawj coj ntawd mas nws txom nyem, ho tus kwv tij uas nws los a xais ntawd mas nws yog neeg muaj nyiaj. Ces txawm tias, txhob txhawj, nim no peb tej av no ntau li ntau, los nyob ua vaj ua tsev nyob tej no nrog peb nyob tau. Mus nrog luag tej nyob nram tej los nim no tsam luag hais ub hais no thiab, twb yog muaj teeb meem li no thiaj ntshaw ntshaw kwv ntshaw tij ces thiaj los raws kwv raws tij los nyob. Ces tus kwv tij ntawd txawm lav loo los txog ces txawm tias, av na, txhob yuav na, av ua tsev qhov no, kuv muab av koj ua tsev qhov no, ua nyob qhov no ua kwv ua tij. Nim no los ua kwv ua tij ces nyob ua ke li no, muaj noj los sawv daws noj, muaj dab tsi sawv daws mus. Ces tus kwv tij uas tus thawj coj ntawd nws kuj ua zoo kawg rau tus hluas ntawd ces nws txawm hais tias, tus me kwv ntxawg os, koj puas kam ua sim kwv tij nyob mas kuv los ua ib tug thawj coj tiam sis kuv kuj txom txom nyem, kuv kuj ntshaw tsev, kuv kuj ntshaw tsheb. Koj yog tus uas los ib qho los tiam sis koj muaj npam puas nyiaj, koj puas kam pab kuv? Yog koj tsis kam pab los ua li koj puas kam txais? Yog tsis hais txais los ua kwv tij lawm, kuv pom xeeb los caum koj lawm, txhob txhawj. Lub nyuag tsev xwb ces ua kuv lub ua koj lub thiab ob leeg xij ua. Koj xav tias ua no los nyiaj raug npaum cas kuv mam ua tus thev khes, tsis hais koj txais los cia li ua xwb. Ces yog koj ho tsis kam txais no mas koj yuav tau pab li lawm cas? Kuv mam pab koj mas koj txhob txhawj, kuv los lawm ces kuv mam pab. Thov kom koj thiab kuv wb tau nyob ua ke, thov kom nco ntsoov tias yog txiv yog tub, nyob saum neej no los yog txiv tub, tuag nruab dab los yeej yog txiv yog tub, yog kwv yog tij. Tus dab ces yeej cais tsis tau na, peb yog kwv tij na. Ua li no mas zoo siab kawg. Ces tus kwv tij uas tus thawj coj ntawd tus poj niam txawm hais tias, me kwv ntxawg, twb tsis muaj leej twg cuab wb lub zog li, cas neb yuav cuab wb lub zog tag npaum li? Koj tij laug peb ces twb tu tu siab lawm, ua ib tug thawj coj xwb los tu tu siab kawg. Neb los neb yuav cuab wb lub zog tag npaum li, ua tsev na. Ces ua tus kwv lub ua tus tij lub, ob leeg thooj txhij rhuav ua tsev, muab tus tij lub rhuav ua thiab ces tus kwv ntawd los caum lawv ces kuj ua thiab. Ua ob leeg ua tsev ob tshab ib yam, tus tij lub kuj ob tshab, tus kwv lub kuj ob tshab ib yam. Ua tiav tag nrho ob leeg, tus kwv lub ces tus kwv los ces tus kwv ua dog dig xwb, ces tus kwv ua tsis zoo, ho tus tij lub ces nws ua ob tshab ib yam ces nws ua zoo. Ua tag nrho ob leeg li tib si, ces tag nrho ces txawm tias, tij laug, kuv los lawm ces tsev los ua tau lawm ces ntshaw ntshaw tsheb li ces wb mus nrhiav tsheb ib leeg ib lub, kuv mam mus daus rau wb ob leeg nyias mam them nyias. Kev mus daus ces raug nyiaj li cas los cia kuv ua tus daus rau wb es koj tau ib lub kuv tau ib lub wb mam nyias them nyias. Ces nkawd ob kwv tij txawm mus daus tau ob lub tsheb zoo zoo, tsheb tshiab tshiab li, tsav khiav nrov vwg. Ces thaum no lauj, paub hais tias ntxias tau tus kwv nyiaj tas lawm lauj, tus tij tig ua phem rau tus kwv ntawd lawm, tsheb los tau tsev los tau nyob lauj. Ces tus txiv neej tsis ua, tiam sis tus txiv neej tso tus poj niam ua, hais ub hais no hais ub hais no, yeej tsis nrog lawv sib ceg li os. Ces lawv tias yog nej tsis pub peb nyob nej yuav yuav nyiaj. Thaum ub peb los av muaj ntau nyiaj kuj tshuav, tiam sis nej ho tsis pub peb mus yuav av, nej hais tias kom tsis txhob yuav cia peb nyob, kwv tij peb twb tsis nrog nej sib cav sib ceg. Peb twb tsis yog ua cas, qhov nas tej nyuag tas las tuaj mus yuav zaub noj ntawm tej no peb yuav los peb twb yuav ib qho rau peb yuav ib qho nej, yog peb ho phem qhov twg? Yog nej yuav kom peb nim no khiav no ces nej qhov av ntawm lub tsev no peb tsis khiav, peb ua tau tsev lawm, peb yuav them nyiaj raug li cas them, them kiag qhov av lub tsev nkaus xwb tsis ua ntau li es kom peb tau tsev nyob. Tsis pub nyob li, tsis muag li, kom cia li tawm xwb. Tawm ces cia li tawm mus xwb, nej yuav tsoo los nej muaj nej lub tsev kom tsoo ev mus xwb, qhov av tsis muag hlo rau nej hlo li, tsis pub nej nyob li. Quaj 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 quaj, tus kwv quaj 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 tsa tes hu lawv lub ntuj, koj cem kuv, kuv ua zoo rau koj, tsheb los kuv nrhiav rau koj, tsev los kuv ua rau koj nyob, kuv nyiaj ua koj tsev thiab tsheb tag nrho, muab ntaus nyiaj raug saum lab twb yuav ntaus 2 lab nyiaj. Koj saib kuv zoo li tus tsev tsiaj tiam sis koj yog ib tug thawj coj hnub tom ntej no koj yuav zoo ib yam tus tsiaj ib yam kuv thiab. Kuv tsis muaj tsev nyob, koj yuav tsis muaj tsev nyob li kuv. Koj muab kuv laij tawm ntawm koj qhov chaw no mus, kuv tsis nrog koj sib cav thiab sib ceg, kuv hlub koj tshaj plaws. Me nkoj me tsheb, me vaj me tsev, me rooj me tog, kuv pab koj tag nrho, koj tsheej ntsej tsheej muag, tsheej nom tsheej tswv, hnub no koj muab kuv laij tawm, kuv los dai koj qab vaj tsib taug, koj muab kuv laij tawm, tiam sis kuv tawm, kuv tawm ua ntej koj tawm kuv qab, kuv lub tsev kuv tsis nyob, koj lub los koj yeej tsis tau nyob thiab. Quaj quaj tas txiav kiag ib nchuav ntawv hlawv kiag tias kuv tej nyiaj tej txiaj kuv los pab, kuv xav tias los pab kwv pab tij yuav tau kwv tau tij, los pab kwv pab tij, hnub no tau yeeb ncuab tim thawj, hnub no tau nim no dab ntxwg nyoog tsis yog kwv tij. Kuv los pab no kuv pab zoo, yog los ua vij ua sw rau kuv, hnub no muab kuv laij tshem tawm, kuv lub vaj lub tsev kuv tsis tau nyob, thov kom lub ntuj nyob saud pom, kom kuv tsis tau nyob kuv lub, kom nws tsis tau nyob nws lub thiab, kom lub ntuj muab nws rau txim ib yam li rau txim kuv thiab. Nom muaj nom, tswv muaj tswv, ntuj muaj ntuj, kuv tawm hnub no lawm. Nws quaj quaj ces nws tawm lawm. Ua tsis tau txwm xyoo ntag ces tag nrho teb chaws zej zog tuaj dawb qhab npua laij tawm nom tawm tswv, ces tshuav nuj tshuav nqi, tshuav qhov tshuav qhov lauj, nyuag liaj teb nyuag ub nyuag no poob tag. Lawv muaj ntaub muaj ntawv hais tias nyiaj lab koj noj tag npaum no, koj tus thawj coj nyiaj pej xeem zej zog koj noj tag npaum no, tej liaj tej teb raug ywv, vaj tsev raug lawv tuaj txeeb, lawv muab laij tawm. Txaj muag yog nyob ces nom tswv coj mus rau txim ces nyob tsis tau, khiav lauj. Khiav ces poj niam los khiav, poj niam lawv muab nrauj, poj niam muab nws nrauj thiab lauj. Ces tsis muaj vaj tsev nyob lauj, khiav mus dai kwv dai tij yam thiab lauj, nyob tsis tau lauj. Ces txoj kev uas luag ua zoo rau yus, luag hlub yus, yus tsis ua zoo rau luag, zoo nkaus li lub kawm, zoo nkaus li tais txhuv, lawv yawm ib tais rau yus lawm, lawv yawm lub tais me zog yus yawm rov qab rau lawv, mas yus yawm lub tais loj zog rau lawv, lwm zaus lawv yuav yawm lub loj zog rov qab rau yus. Yus yawm ib kawm rau lawv, lawv yawm ib kawm thiab ib nta kawm rau yus lawm, lwm zaus yus yuav yawm ob kawm rau lawv, lwm zaus lawv yawm ob kawm tuaj yus yawm peb kawm rau lawv. Kev noj kev haus, kev kwv kev tij, noj tsis kawg kub haus tsis kawg ntsim, koj hlub kuv ib kuv hlub koj ob, koj hlub kuv ob kuv hlub koj peb, teb chaws zej zog thiaj yuav ntshaw, thiaj yuav muaj nyiaj thiaj yuav nplua nuj. Tiam sis koj pom kuv muaj no ces dej hlob zoo dov cav ces koj dov cav, zoo ntxias ces koj tias tab tom thawj kuv ntxias lauj, niag ruam ruam ces thiab tam sim no niag muaj teeb meem li no ces, li no ces qaug kiag kuv quav ces kuv muab nws ntxias noj, ntxias noj tsau ces muab nws ua phem rau nws laij tawm, tsis pub yuav tsis pub nyob. Tiam sis lub ntuj pom koj muab lawv laij tawm tiam sis mas muaj nom muaj tswv muaj teb muaj chaw muab koj laij tawm ib yam nkaus, nws kuj tsis tau nyob nws lub tsev ib yam nkaus li thiab. Zaj ntawm no, zaj kwv huam no, nyuam qhuav muab dhau los tsis ntev no thiab xwb. Ces thaum no tus tib neeg uas nws ua tus thawj coj no nws tsis tau nyob nws tej vaj tej tsev, nws tej liaj tej teb liaj ia teb chaws uas nws muaj yog nws tug, nyob rau ntawm nws thaj chaw los raug nom tswv, raug phooj raug ywg muab nws ywg tas coj mus ua khoom zej zog los coj mus ywg them nuj them nqi. Ho nws tus poj niam uas yog nws tus kiag los muab nws nrauj lawm mus yuav rau txiv tshiab. Es yog koj ua rau koj tus kwv tij no nws tu siab npaum li cas rau koj, tab sis teb chaws zej zog ua rau koj, koj tu siab npaum li cas? Koj tus kwv tij uas nws los hlub koj thiab pab koj, teb chaws zej zog cuaj ntsej kaum muag pom koj hais tias nws hlub koj tshaj lawm, ua cas koj yuav ua phem ua luaj? Hnub no lub ntuj npam tig los txog lawm, teb chaws zej zog muab koj laij tawm, nom tswv muab koj laij tawm, koj vaj tsev zej zog muab koj laij tag, hnub no koj quaj lub kua muag poob. Ua cas txhob quaj mas luag me, thaum koj ua rau koj tus kwv tij cas hnub ntawd koj luag li luag na, luag nrov li nrov na. Es cas hnub no koj ho quaj li quaj thiab, luag mas luag kiag. Luag cas ho tsis luag, ho quaj, ho quaj pom mus nti thiab, ho txawj quaj kua muag poob dawb vog thiab. Thaum koj ua rau lawv, lawv quaj kua muag poob dawb vog ne, ua cas koj ho luag? Hnub no lawv ua rau koj ces kuj luag xwb. Luag kom nrov nrov li thaum koj luag thiab xwb, ua cas ho tsis luag? Hnub no quaj pom mus nti ho txawj tu siab kawg nkaus li thiab. Tshuav koj txoj sia tsis tu xwb, koj twb paub hais tias koj ua rau lawv, lawv quaj thiab tu siab npaum li cas. Yog lawv lam ua phem, lawv lam nrog koj sib cav sib ceg, lawv lam hais lus mob lus chob koj, tsim nyog koj yuav mus ua rau lawv lub kua muag poob mas. Lawv ua zoo rau koj npaum li cas koj tus txiaj ntsim no pauv tsis tau. Lawv tus txiaj ntsim, txiaj ntsha uas lawv ua rau koj twb pauv tsis tau, koj tseem tsim teeb meem kev kub ntxhov loj tshaj plaws rau lawv lub kua muag los ua rau lawv tsis quaj los lub kua muag yeej poob. Twb tsis yog lawv xwb, tej phooj ywg ob cag uas hmov thiab tshua lawv pom lawv yeej tu siab. Txawm koj ua rau koj tus kwv tij xwb los lawv pom lawv yeej tu siab thiab lub kua muag yeej poob nrog koj tus kwv tij lawm. Yog li no koj xav li cas? Yog li no hnub no lawv ho ua rau koj no koj ho quaj kua muag poob pom kwv pom tij, koj ho quaj ib yam nkaus li koj txawj mus nrhiav kwv nrhiav tij cawm koj txoj sia, txog tus kwv tij twg los koj quaj. Kwv tij hais tias tsis yog dab neeg li lauj tej no, yog neej neeg rua muag pliav saib, yog neej neeg yav dhau lawm mas luag hais tias dab neeg, tiam no mas yog neej neeg rua muag pliav ua. Yawg twb yog koj kwv koj tij ne, ua cas koj ho tsis hlub yawg? Hnub no koj thiaj raug kev txom nyem, kev npam. Yog npam li cas? Npam li no, koj ua rau luag, luag ntxias luag ua tau vaj tau tsev yuav tau tsheb tas rau koj, koj muab luag tsuj kiag koj txawm qab sib tawm. Ua zoj sab tuaj los luag tsis tawm, ua zoj sab tuaj los tsis tawm, koj muab luag laij tawm, luag quaj quaj kuj muaj poob dawb vog luag tawm, hnub no nom tswv thiaj muab koj laij tawm, luag deev qhab npuas tuaj puv kev puv tiaj lawm, qw ib tsaug tsaug lawm, kom koj cia li tawm xwb, tsis tawm tsis tau lawm, kawg khiav tawm xwb las, hle khau khiav xwb las yuav cas. Ntuj muaj ntuj. Yog li no mas txoj kev npam nyob hauv lub ntiaj teb no npam sai sai li. Txoj kev phem no tsis yog leej twg ua rau yus, yog yus mus ua kev phem ces yus ua rau yus tus kheej xwb. Ces thaum yus ua rau yus tus kheej li no, ua li kuv hais no, yus ua rau luag ces yus luag luag lawv hais tias, ruam tsis ruam, zoo tsis zoo mas peb ua mas zoo saib tshaj plaws, ua nws quaj pos muag nti. Tiam sis lawv ua rau yus no yus ho quaj pos muag nti thiab. Ua cas yus ho tsis luag? Thaum ntawd yus kuj luag nrov nrov li thaum yus ua rau lawv los as. Hnub no yus mam paub hais tias tu yus lub siab npaum li cas. Koj paub hais tias tu koj lub siab npaum li cas, ua cas koj ho ua tu rau lawv tu lawv lub siab npaum li ntawd thiab? Hnub no koj paub hais tias leej twg muaj nyiaj thiaj cawm tau koj, kwv tij tshuav tus twg yog tus coj, tus twg yog tus yuav pab koj. Tsam no hnub no koj txawj muaj plaub tuaj, koj txawj tshuav nuj nqis tuaj, plaub nom plaub tswv los koj kuj tshuav, plaub zej zog los koj kuj tshuav. Koj tus kwv tij no twb tsis muaj plaub rau kwv tij zej zog leej twg, tsuas yog nws hlub koj khuam, muaj teeb meem nws los dai koj kwv koj tij, es cas koj ho tsis hlub koj tsis pab nws, koj tseem tsim teeb meem rau nws kom loj tshaj qhov qub ntxiv thiab. Hnub no lub kawm los yog lub pob zeb uas koj khaws rau koj tus kwv tij es thaum ev hnyav hnyav mus tsis tau mas ntog qab ke qaum kev mas koj luag nrov kawg, tab sis hnub no koj ev mas koj twb ho sawv tsis tau ntog tsis tau li lawm thiab tib pag xwb. Yog li no ho zoo koj siab npaum li cas, zoo siab li thaum koj ua, ua cas hnub no koj ho tsis zoo siab li thaum ntawd mas? Koj ho paub tias kwv tij nyob qhov twg nej tsis pab kuv ces xyov yuav ua li cas, koj txawj mus nrhiav kwv nrhiav tij pab koj ib yam. Nrhiav kwv tij, kwv tij tias peb kuj yog tus kwv tus tij lawm ces tsuas koj thiaj ua, peb tsis ua, yog koj hais txog peb kuj yuav pab koj. Hnub no kwv tij lawv rub koj txhais tes zoo nkaus li tus dej koj poob nthav nruab deg lawm, lawv thiaj muab koj npo tawm rau tim ntug. Tawm rau tim ntug lawm twb tsis yog koj tawm tim ntug lawm, koj tus poj niam los muab koj nrauj tsis ua koj lawm thiab. Txoj kev npam no mas yog nws zoo li ntawm no, txoj kev phem mas nws phem zoo li ntawm qhov kuv tham los ntawm no. Es thiaj muaj zaj kwv huam no piav rau peb tsoom kwv tij neej tsa, ib tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws tau mloog ua ib zaj kwv huam. Zaj no nws kuj tsis yog ib zaj dab neeg, nws yog ib zaj neej neeg ua rau muag pliav. Ces muab zaj kwv huam no piav rau nej tau mloog laug hnub thiab laug hmo hais tias peb ua lub neej nyob tsem kwv tij tsem phooj ywg, yuav ua li cas lawv muaj txoj kev zoo rau yus lawm, yus yuav ua li cas thiaj muaj ib txoj kev zoo zoo rau lawv lub siab. Es lawv ua lub me ntsej muag luag ntxhi rau yus, muaj ib pluag noj lawv hu yus mus nrog luag noj qab qab, zaum ua lub me ntsej muag luag ntxhi, txawm yuav muaj npias muaj cawv muaj laj muaj nqaij noj, sawv daws noj tham lom zem tham zoo siab, es pom lub me ntsej muag tshiab luag ntxhi, tsis hais tej nkauj tej muam tej me tub me nyuam txhua leej txhua tus tej xeeb leej xeeb ntxwv los sis yog sawv daws nyob luag ntxhi, tsis xav kom pom ib tug twg txoj kev chim lub kua muag poob, txoj me kev lwj siab, txoj kev tsaus ntuj, txoj kev txom nyem. Cas pees los ntawm txoj hmoo yog pab tau thiab tshem tau li tej cav los tej ntoo es yog raug rau leej twg lawm peb sib pab mus tshem. Tiam sis yog txoj hmoo lawm hla tsis dhau, txawm leej twg raug kev txom nyeej txom nyem, raug txoj kev phem los sawv daws yuav tsum cov muaj nyiaj los sis cov zoo cov txawj cov ho tau txoj koob hmoov zoo tau lub neej zoo ho nrog rub tes thiab. Txawm tsis muaj nyiaj mus pab los ho nrog txhawb lub zog, txhawb dej siab dej ntsws, muaj lo lus mus txhawb lub dag lub zog kom lawv ho txhob tu tu siab hais tias txhob tu siab, peb los yeej txom txom nyem, tom qab peb twb ho khwv khwv sib cog sib cog khwv tau noj li no nyob tau lawm. Nyob hauv lub qab ntuj no twb tsis muaj ib tug twg txom txom nyem tuag tshaib es cia li txom txom nyem tuag lawm, tsis muaj. Ho txoj kev tuag no tsuas muaj mob muaj nkeeg thiaj tuag, tsuas yog chim chim lub siab qee leej qee tus xav tsis tawm thiaj mus dai caj dab los noj su tuag, es mus txhawb dej siab rau tus neeg txom nyem thiab tus neeg tab tom nyob rau txoj kev tsaus ntuj kom nws ho txhob chim chim thiab. Ho yog hais tias nws muaj txoj kev zoo lub siab zoo los yuav tsum pab raws txoj kev zoo, ua kev zoo siab rau nws tus kheej thiab es peb los ua kwv ua tij nyob ib zaug, los ua txij ua nkawm ua nkauj muam nraug nus ua niam ua txiv ua neej ua tsav ib zaug, txhob los tshwj xeeb mus nrhiav kev phem rau luag, txhob tshwj xeeb mus nrhiav kev tsis zoo rau luag. Kom sawv daws nco qab ntsoov hais tias peb twb pom ntawm peb lub qhov muag zoo li peb tus thawj coj yav ntuj dhau los lawm, muab sawv daws tua tua, muab tej dej tshuaj nees hiam rau sawv daws, muab sawv daws tua. Nws yog ib tug nplua nuj tshaj plaws nyob hauv peb lub teb chaws, tab sis thaum kawg lawv twb muab nws tshem tawm hauv peb lub teb chaws lawm, nws tej nyiaj txiag twb raug muab ywv tas lawm, ntuj twb muaj ntuj thiab. Nws twb yog ib tug heev tshaj plaws thiab nplua nuj tshaj plaws li, tiam thaum kawg nws twb yog ib tug tsis tau los nyob hauv daim av lawm, nws kuj mus nyob txawv teb chaws. Qhov ntawm no peb twb pom tej ntawm no lawm, peb ua kev kawm es yus tsis txhob mus ua siab phem ib leeg rau leej twg twg. Sawv daws muaj txoj cai sib luag vaj huam loj sib luag sib txig, muaj meej mom ib yam ntsej muag luag ntxhi. Tiam sis txoj hmoo ces tus muaj tus pluag tus txom nyem tus zoo li cas los yog ntawm txoj hmoo. Txoj cai peb yuav hla dhau tiam sis txoj hmoo peb hla tsis dhau. Es yog li no thiaj muab zaj kwv huam no hais ua kwv huam pub rau peb tsoom niam txiv sawv daws tau mloog laug hnub thiab laug hmo. Txawm yog cov ua dhau los lawm zoo li no los thov kom peb cov kwv cov tij tej nkauj tej muam tej niam tej txiv tsis txhob mus ua li no rau tej kwv tej tij los rau neej tej tsav txhua leej txhua tus. Yam dab tsi peb yuav tsum saib qhov meej tseeb, xyuas lub paus xaus muaj lub ntsis tiag. Yam tsim nyog yuav pab nyiaj los peb mus pab rau, yam hais tias peb tsis muaj nyiaj mus pab los peb mus txhawb de siab de ntsws muab lo lus zoo ces nws twb zoo zoo siab lawm. Qhov ntawm no peb yuav tsum muab lo lus zoo mus txhawb lub dag lub zog rau ntawm tus tib neeg txom nyem nyob ntawm txoj kev tsaus ntuj los tab tom raug kev nyuaj siab ntxhov plawv. Tsis txhob ua li tus, nim no kuv hais no ob kwv tij uas kuv hais tas los lawm es pom yog tus kwv muaj nyiaj lauj no ces ntxias tus kwv zoo zoo, muab tus kwv nyiaj siv tag lauj no ces ua phem rau tus kwv, tus kwv quaj lub kua muag poob. Thaum kawg lawv kuj ua phem rau tus tij ib yam nkaus thiab. Tsis txhob mus ua li no. Txoj kev mus ua li no yog yus ua rau yus tus kheej, tsis yog ua rau leej twg. Ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no peb yeej ntshaw tshaj plaws kom muaj ib tug kwv ib tug tij yus txom nyeej txom nyem los yus tab tom nyob rau qhov tsis tau muaj ib tug los txhawb los pab yus ntshe yuav nco ntsoov mus tag tiam no. Yuav khaws rau yus lub siab tias tsev tsis muaj los tuaj yus nyob, tsheb tsis muaj los yuav rau yus caij mas sim neej no tsa tes hawm thiab yeej luag tas mam li tuav tes xwb. Ho muaj ib pluag noj los ntshe yuav hu, txawm noj pluag qab pluag tsuag los yuav hu tuaj txog mam li noj, koj tsis tuaj ces ntshe kuv yuav tsis noj li na. Tos koj tuaj mas mam noj xwb, yog koj tsis tuaj noj koom kuv rooj mov no los pluas zaub no lawm kuv yeej tsis noj, tos kom koj tuaj li na. Yog hnub twg koj tsis tuaj ces yeej tsis zoo siab noj, ntshe yuav zoo siab npaum li no tos. Txawm muaj ib lo lus zoo los ntshe yuav tos tus tib neeg uas muaj lub siab pab yus, es yus raug kev txom nyem nws txawm yuav pab yus tawm ntawm txoj kev txom nyem los ua yus tsheej lub meej mom luag ntxhi phim tshawj lub teb lub chaw zoo xws li lub teb lub chaw, zoo li tej nim no muv los yog tej me nyuam nkawj me nyuam daiv me nyuam muv na, yus nyob hauv lub raj yus yeej tawm tsis tau, co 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 taub hau xwb, lawv muab tis muab tw tag nrho rau yus ya nrov npeeg li lawm. Ya nrov npeeg mus lawv mus txog qab roob los txog qab roob, txog qab txog qab ham es xam maj tuaj tis tau ya rau txhua qhov li lawm. Tiam sis thaum kawg yus tuaj tau tis ces yus muab lawv txiav tis tw nqws tag nrho tu poob rov qab zoo li tus me nyuam thaum tsis tau tuaj tis lov du las xwb no ces yus ho zoo siab ces luag no. Txoj kev zoo li no ua tsis tau. Tej kwv huam dhau los no yeej ua muaj li qhov kuv hais no ntag, thiaj li muab piav ua zaj kwv huam pub rau nej sawv daws tau mloog. Es ua lub neej nyob tiam no kom nco qab ntsoov hais tias cov ua muaj li no lawm tiam sis lawv ua rau peb ua kev kawm, kom peb sawv daws txhua tus hais tias twb muaj ib zaj kwv huam lawm na. Yav thaum ub mas lawv hais tias dab neeg xwb, tam sim no twb muaj neej neeg. Neej neeg no tsis yog tus dab neeg ua lawm, tus tib neeg ua rua muag pliav ua peb pom ntsoov ntawm peb lub qhov muag tiag tiag li, ntsia ntsoov tiag tiag li. Twb tsis yog hais tias yuav yog puag thaum ub es tsis pom, es hnov lawv tham tham thiab lawv hais xwb. Tam sim no peb twb pom kiag ntawm peb lub qhov muag, ua kiag ntawm peb lub qhov muag rau peb pom, thiaj li muab piav nim no ua kwv huam pub rau peb sawv daws tau mloog. Tiam sis tus tib neeg ua lawm ces txawm piav hnub no nws txawm yuav hnov thiab tsis hnov los zaum no nws paub tias zaj kwv huam no yeej piav kiag kuv lawm no los nws yeej tau ua lawm ces yeej yuav tsis txhaum. Yog nws tsis tau ua peb muab nws liam ua li no mas yuav txhaum nws, tiam sis nws yog tus ua li no lawm ces nws txawm hnov los nws yuav tsis txhaum nws lawm thiab lauj, rau qhov nws yeej ua muaj li ntawd tiag. Teb chaws cuaj ntsej kaum muag lawv yeej pom tas lawm ces peb tsuas piav li ntawd rau kwv tij neej tsa sawv daws mloog xwb. Ho yog nws ho txawm hais tias txhaum nws lawm no los thaum ntawd peb mam li hu tuaj tias yog li puas muaj tiag. Peb tus hais zaj kwv huam no, kuv yog tus hais thiab zaj kwv huam no, tiam sis ua li puas muaj tiag, yog tsis muaj no ces kuv mam li ua tus txhaum txim ntawm koj. Tab sis yog tias muaj li ntawd lawm ne koj yuav hais li cas thiab? Ces thaum no nws yuav tsis pom qab teb tuaj lawm thiab, yog nws tau muaj lawm ces ntshe nws yuav hnov lawm los ntshe nws yuav ua twj ywm yuav tsis hais lus lawm. Yog nws tus neeg txawj xav ces nws yuav tias ua cas kuv ib sij huam kuv ua li no yam lub nra na, kuv muab nog rau lawv ev no tiam sis poob rau kuv ev hnyav kawg, tiam sis zaum no lauj nyooj txim kuv yuav tsis ua lawm. Nws yuav thov txim rau lub ntuj yuav zam txim pub nws, yav no tod nws yuav tau txais kev zoo thiab os. Yog nws nyooj txim lawm ces nws yuav tau txais kev zoo, ho yog nws tsis nyooj txim nws tseem hais lwm yam, ntuj tseem muab nws rau txim loj dua qhov no ntxiv ntawm tus tib neeg uas nim no nws muaj lub siab lim hiam, luag hais tias ntxim nce nthab lauj taw ntaiv na. Ces txoj kev ntawm no mas yog nws tsis nyooj txim los nws tsis tau thov txim los nws tseem yuav ua lwm yam ntxiv ces nws tseem tshuav ib qho ntxiv. Ho yog hais tias nws tias kuv tau ua li ntawd lawv thiaj hais tau lawm lauj, kuv nyooj txim yuav tsis ua ntxiv lawm no ces tej zaum tswv ntuj yuav muab koob hmoov rau nws. Yog nyooj txim lawm ces tswv ntuj yuav muab koob hmoov rau nws, tej zaum nws yuav tau txais kev zoo. Yav dhau lawm kuv tsis paub kuv thiaj muab ua li no, tiam yav no tod kuv paub lawm ces ntshe kuv yuav tsis ua lawm, kuv yuav thov txim ua txij li no. Lawv txawm yuav muab hais ib zaj kwv huam li no pub rau teb chaws dej mloog los yav no lawm kuv yuav kom zoo tshaj plaws lawm. Tsuas muaj nyob hauv lub qab ntuj no Yexus tuag lawm txhiab pua xyoo lawv tshaj Yexus lub moo zoo, tshaj txoj kev zoo xwb na. Es zaum no lawv txawm muab kuv txoj kev phem coj los hais, lawv tsis hais txog kuv txoj kev zoo li no los lwm zaus qhov no tod nws yuav ua txoj kev zoo ntxiv lawm xwb, nws yuav tsis muaj txoj kev phem lawm. Es zaj kwv huam hais los xaus li no, es peb mam sib ntsib dua lwm zaj ntxiv.